Mei ni som chung ko ti thiang hlim na kai shuain no pangchu akal na om kong ha chuan zirtir ula a upathun po in a thla lawang thufing te bung som ni pani chang ro nu le pa te chu chunglam chung kwa ne na in pum khat tlang tura an ma ni le an fa te buat sei turin ngin na ka siam sak du ani in pe ro u krista mingin thlamwang taka lal pa tok turin in pe ro u kong dig zo in chung kwa a na chu thok tran ula thil ni na dik tak chu chui chuakin chero u in chunga thu tak la lut ula an ma ni ti thiang hlim nan mang ro u tual pon zoka da dei su Christiana in chal si te hi an thil tui puilama hian an mit avadel si em an in chunga Krista lu tirta se enge ati sak tur om chu an muthiam der si lo khovel mi ten khovel thilarem chan na an ang hian Christian ten nunala lukhum chu chang turin chanem ngai takin thokro se ti chuan pathian kaushan chu thil ti theina nen malampanin akal meyang Tlarau thiang hlim chuan pathian dan ne na inremin a che tir thina ngil nei na do theina le hmangai na lan tir tura thanem ngai taka beitu chung kwa te chuan pian thar tir tura tlarau thiang hlim na to mo ani ang engkim ti theya chakna chuan na thokin tlarau thiang hlim shwai na hnuaya in tulu turin rilru le thinlung abuat seya an fa te chu ti thiang hlim an ni theinan nu le pa te chu ma ni in ti thiang hlim turin a shwai chen hoi hom na Christian phung thluk na lan tir ani na chung kwa chuan a thazongin hu chak tak aneya chung ko dang ten chung chu lo sha in entona an hmanga setena hu hang laka chung kwa ven him ani chen pathian du zong ngai poimo ani na chung kwa chu pathian van tir kauten an tlo fo thina pathian khongai na thil ti theina chuan chu tiang chung kwa chu khwal zin chawle ha te tan chol ha dam na hmuna asiam thin fim khur taka in ven na zara masial na chu dalin a oma nung chang tha cherni in midang te dik na chanvo za sak ani thin rin na mangai na a tho chuan nun ti thiang hlimin a khal ngila chung kapum pui akai shuai thin chu tiang chung kwa in hu hang thiang hlim anei zara pathian thu in asoi anga in u naw na dan zamin zau zo ka shiat le zom a hlo thin